Тӳрӗ эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шӑмӑршӑ, Елчӗк тата Комсомольски районӗсенче тыр-пул акса пӗтернӗ. Ҫурхи ӗҫсене правительство ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ мероприятисене республикӑри 86 пин ҫын хутшӑннӑ. Шупашкар чи хӑтлӑ хула. Интернет-сасӑлавра Чӑваш Ен тӗп хули хальлӗхе малта. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Атӑлҫи федераци округӗн делегацийӗ йышӗнче Китай Халӑх Республикине тухса кайнӑ. Тӗп тӗллев ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелесси. Паян Михаил Игнатьев Китай Республикин Патшалӑх Канашӗн премьерӗпе Ли Кецаномпа, Реформа тата аталану патшалӑх комитечӗн ертӳҫисемпе тӗл пулнӑ. Тӗп мероприятисем Хубэй тата Хунань провинцийӗсенче иртеҫҫӗ. Унта предпринимательсемпе ҫавра сӗтелсем пулмалла, делегаци вырӑнти предприятисен ӗҫӗпе паллашӗ. Ҫуракине республикӑри виҫӗ районта вӗҫленӗ. Пӗрремӗш кварталта Чӑваш Ен экономикине 5 миллиард тенкӗлӗх инвестици хывнӑ, палӑртрӗҫ паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура. Михаил Игнатьев Китайра пулнӑ май ларӑва Иван Моторин премьер-министр ертсе пычӗ. Республика уй-хирӗсенче ӗҫҫи вӗресе тӑрать. Тӗштырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсене 153 гектар лаптӑк ҫинче акса хӑварнӑ. Ку вӑл палӑртса хунин 74 проценчӗ. Кӑтартусем пӗлтӗрхинчен лайӑхрах, терӗ Сергей Павлов министр. Атӑлҫи федераци округӗн шайӗнче те пир аптӑрамастпӑр, ку енӗпе пиллӗкмӗш вырӑнта. Комсомольски, Шӑмӑршӑ тата Елчӗк районсенче тыр акса пӗтернӗ. Улатӑр, Шупашкар, Ҫӗмӗрле районӗсем вара юлса пыраҫҫӗ-ха. Хальлӗхе республикӑра 3000 гектар ҫӗрулми лартса хӑварнӑ. Палӑртнинчен 25% ку вӑл. Унсӑр пуҫне чӑваш хресченӗ кӑҫал рапспа горчица лаптӑкӗсене ӳстерес кӑмӑллӑ. Кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта Чӑваш Енре 5 миллиард тенкӗлӗх 65 инвестици проектне ӗҫе кӗртнӗ, ҫирӗплетрӗ экономика министрӗ Алексей Табаков. Паянхи куна вара ӗҫре 370 проект. Унта 174 миллиард тенкӗ чухлӗ инвестици хывас шухӑшлӑ. Ӗҫлӗ ҫынсем халӗ строительствӑна ытларах укҫа хываҫҫӗ. Ку отрасльти инвестицисен 44 проценчӗ ытларах ҫурт-йӗр хӑпартнӑ ҫӗре каять. Кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта республика экономикине бюджет инвестицисем те килнӗ. Пурӗ 690 миллион тенке яхӑн. Ҫав шутран федераци хыснинчен ҫуррине яхӑн хывнӑ. Республикӑн инвестици проектне тинтерех тата 20 объект кӗртнӗ, 353 миллион тенкӗлӗхех. Хальлӗхе ултӑ проект тӗлӗшпе аукцион ирттерсе ӗҫе пикенеҫҫӗ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫӗнтерӳ кунне ҫӗршыври кашни ял-хуларах анлӑн уявларӗҫ. Чӑваш Енре те мероприятисем йышлӑ пулчӗҫ, ветерансене чысларӗҫ, вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнса акцисем иртрӗҫ. Унта пурӗ 86 пин ҫын хутшӑнчӗ. Астӑвӑм ҫурти. Ҫакӑн пек ятпа Чӑваш Енре кашни ҫул акци иртет. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунисене тата паянхи куна пурӑнса ҫитеймен ветерансене асӑнса ирттереҫҫӗ. Кӑҫал кунта хутшӑнакансем чылай, 3000 ҫын. Мероприяти пирки официаллӑ ҫӑлкуҫсем пӗлтермен. Ҫамрӑксем пӗр-пӗринпе интернет урлӑ хутшӑнса пуҫтарӑннӑ. Чылайӑшӗ аслашшӗ-кукашшӗн сӑнӳкерчӗкне илсе килнӗ. Вӑрҫӑ асапне тӳснӗ кашни паттӑр ятне асра тытмалла. Акцин тӗп тӗллевӗ ҫакӑ пулчӗ. Ҫӗнтерӳ кунне халалласа Шупашкарта черетлӗ хут асӑну ҫурти акци иртрӗ. Унта хулара пурӑнакансем пинӗ-пинӗпе пухӑнса, пинӗ-пинӗпе ҫурта ҫутса вӑрҫӑра пуҫа хунисене асӑнса ҫурта ҫутрӗҫ. Вилӗмсӗр полк акци Шупашкарта ҫеҫ мар, спутник хулара та иртрӗ. Шел те, вӑрҫӑ ветеранӗсен йышӗ ҫултан-ҫул сахаллансах пырать. Пухӑннисем фронтра ҫапӑҫнӑ, тылра ырми-канми ӗҫленӗ ҫынсен сӑнӳкерчӗкӗсене йӑтнӑ. Астӑватпӑр, вӑл вӑрҫӑра участвовать тунӑ. Вӑл унта куҫне амантнӑ. Пирӗн кукаҫ вӑрҫӑна тухса кайнӑ 39-мӗш ҫулта срочный службӑна ҫӳресе вӑрҫӑ пуҫлансассӑн ӑна сразу салтака илсе каяҫҫӗ. 46-мӗшре вӑл килнӗ пирӗн вӑрҫӑран, хисеплӗ ҫемье ӳстернӗ. Вилӗмсӗр полк акци пӗлтӗр Томскра пӗрремӗш хут иртнӗ. Кӑҫал ӑна ҫӗршыври ҫӗр ытла хулапа ял тӑрӑхӗ Украинӑпа Казахстан йӗркелеме кӑмӑл тунӑ. Мухтав монуменчӗ умне чечексем хума та халӑх йышлӑн пуҫтарӑнчӗ. Пуҫне хунисене шӑп тӑрса асӑннӑ хыҫҫӑн малтан республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, унтан ветерансем пуҫтарса чечексем хучӗҫ. Чечек ҫыххипе утакансен вӗҫӗ-хӗрри те ҫук. Ҫак хаяр вӑрҫӑ кашни ҫемьене пырса тивнӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ маншӑн та пӗтӗм совет халӑхӗшӗн те питӗ пысӑк уяв, чаплӑ уяв. Совет халӑхӗ Коммунистсен парти ертсе пынипелен фашистла Германие ҫапса салатса пире ҫӗнӗ пурнӑҫ, лайӑх пурнӑҫ туса пачӗ. Мухтав паттӑр ҫапӑҫса вилнӗ ҫынсене ӗмӗр-ӗмӗр вӗсем пирӗн асра пулмалла. Чи кӗтнӗ самант Ҫӗнтерӳ парачӗ. Чи малтан пухӑннисем умӗпе ретӗн-ретӗн ҫар ҫыннисем, йӗрке хуралӗнче ӗҫлекенсем, Афганистанпа Ҫурҫӗр Кавказра паттӑрлӑхпа палӑрнисем, кадетсем утса иртрӗҫ. Пурӗ 1000 ҫын ытла. Вӗсем хыҫҫӑн тӳрех ҫар техники тухрӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи артиллери хӗҫ-пӑшалӗ, мухтавлӑ Т-34 танк, «Катюша» установкӑсем тата ытти те. Парад хыҫҫӑн вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи хӑш-пӗр саманта тӳремӗнех курма, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи юрӑсемпе ташлама май пулчӗ. Салтак кухни вара вӑрҫӑ ветеранӗсене, уява пухӑннӑ хӑнасене ҫар апачӗпе сӑйларӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче кам ӗне тытнӑ, пӗртаках сӗтсем ӗҫленӗ. В основном картошка, картошка, картошка и после это, крахмал туса пич это, галушкӑсем туса ҫисе пурӑннӑ. Вӑхӑт, конечно, йывӑр пулнӑ, но все равно эпир чӑтрӑмӑр, ӗҫлерӗмӗр и победили. Оркестр вылякан хаваслӑ кӗвӗпе ветерансем те ҫамрӑклӑхне аса илсе вальс ҫаврӑнчӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ мероприятисем кашни предприятире, пӗлӳ ҫуртӗнче иртрӗҫ. Шупашкарти 62-мӗш шкулта ҫар династийӗсене чысларӗҫ. Унта вӗренекенсем ҫеҫ мар, микрорайонта пурӑнакансем те пуҫтарӑнчӗҫ. Ачасем уяв пуҫланиччен чылай маларах пуҫтарӑнчӗҫ. Теприсем хӑнасене кӗтсе илме алӑк умнех тухнӑ. Кунта Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗр тӑракансене, ҫар училищинче вӗренекенсене тата ветерансене кӗтеҫҫӗ. Уяв вӑрҫӑ хирӗнчен килейменнисене асӑннинчен пуҫланчӗ. Вӑрҫӑ ветеранӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Николай Матвеев ҫӗршыва хӳтӗлесси хӑйӗн тивӗҫӗ тесе шутлать. Ҫартан таврӑнсан та ҫакӑн пирки манман вӑл. Училищӗре ӗҫленӗ вӑхӑтра каччӑсене ҫара кайма хатӗрленӗ. Пысӑк уявра ветерансене кӑна мар, пӗтӗм ҫар династийӗсене пухса ҫак хитре сцена ҫинче чыслас тесе шутларӑмӑр. Ҫамрӑксем ватӑсемпе яланах пӗрле тытӑнса тӑмалла, вӗсенчен пример илсе вӗренсе пыччӑр тесе ҫак пысӑк уява хатӗрлерӗмӗр. Пухӑннисене Шупашкарти Кондратьевсен, Кудрявцевсен, Романовсен, Михайловсен династийӗсем пирки каласа пачӗҫ. Ҫак ҫемьесенче темиҫе ӑру ӗнтӗ ҫар профессине алла илет. Ачасем вӗсене чысласа юрӑ-ташӑ парнелерӗҫ. Коммуналлӑ пулӑшу кӳрекен предприятисем хӗле хатӗрленме пуҫланӑ ырантан гидравлика тӗрӗслевӗсем пуҫланаҫҫӗ. Ҫавна май ырантан майӑн 18-мӗшӗччен хулара вӗри шыв пулмасть. Хӑш-пӗр районта ӗҫсене маларах вӗҫлеме пултараҫҫӗ. Пурӗ кӑҫал тӑхӑр ҫухрӑм ӑшӑ сечӗсене, 17 ӑшӑ хуранне, вунӑ насоса, 25 техника тытӑмне тӗпрен юсама палӑртнӑ. Раҫҫей ҫӗршывӗн хӑш кӗтесӗнче пурӑнма кӑмӑллӑрах? Ҫак ыйтӑва Раҫҫей хули наци суйлавӗ интернет-рейтинг хуравлӗ. Паянхи куна Шупашкар малта пырать. Хальлӗхе Атӑл ҫинчи илемлӗ хулашӑн Шурӑ Шупашкаршӑн 67 000 ҫын сасӑланӑ. Анчах та хыҫранах Красноярск хули хӑвалать. Унӑн 17 000 сасӑ ҫеҫ сахалрах. Виҫҫӗмӗш вырӑнта Майкоп, тӑваттӑмӗшӗнче Владивосток, ун хыҫҫӑн Смоленск. Вӑл пӗлтӗрхи рейтингра пӗрремӗш пулнӑ. Сасӑлава кашниех витӗм кӳме пултарать. Город России пӑнчӑ РФ сайтра юратнӑ хулана хаклама ҫеҫ мар, конкурса хутшӑнакан хуласемпе ҫывӑхрах паллашма май пур. Вӗсен кун-ҫулне вуласа пӗлме, паллӑ вырӑнти ӳкерчӗксене курма пулать. Сасӑлава ҫулталӑк вӗҫӗнче, декабрӗн вӑтӑрмӗшӗнче пӗтӗмлетӗҫ. Ӳнер музейӗн хальхи искусствӑсен центрӗнче чечексем ешерме, йывӑҫ папкисем симӗсленме тытӑнчӗҫ, хӗвел те хӗртсе пӑхма пуҫларӗ. Ҫакна хӑвӑр куҫпа курас тесен ҫуркунне 2013 куравпа паллашма васкӑр. Унта республикӑри чи ӑста ӳнерҫӗсем хӑйсен ӗҫӗсене тӑратнӑ. Ӳнерҫӗсем пире илем тӗнчине илсе ҫитереҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк чӗрӗлнӗ тапхӑр, куҫа илӗртекен тӗрлӗ тӗслӗ чечексем, йывӑҫсемпе тӗмсем, ялти пӗчӗк пӳртсемпе урамсем. Кӑмӑл тӑвакансен Эрмен Республикипе те паллашма май пур. Ку куравра 67 ӳнерҫӗ хӑйсен ӗҫӗсене кӑтартнӑ. Кунта ӗнтӗ портретсем те пур, пейзажсем те пур, скульптура та пур, графика та, йывӑҫран касса тунӑ кӗлеткесем ӗҫсем пур. Вот, йывӑҫран каскалакансем Юрий Узянов питӗ интересный автор, Нагорнов, Голубев Игорь тоже питӗ интересный скульптура кӑтартса. Вот. Ну, живопись пирки каласан мӗн каламалла ӗнтӗ, пейзажӑн, пейзажсем питӗ нумай. Ку пейзажсен хушшинче ӗнтӗ уже паллӑ художниксене вот Федосеев Александр Михайлович, Юрий Федорович Федоров, ыттисем да вот Карачарсков Николай Прокофьевич пӗрремӗш залра питӗ интересный картин кӑтартнӑ. Вот. Курав питӗ интересно. Илем тӗнчене ҫӑлать текен каларӑш ахальтен ҫуралман. Картинӑсем пусӑрӑнчӑк кӑмӑла сирсе яма, хӑвна телейлӗрех, савӑнӑҫлӑрах туйма май параҫҫӗ. Вӗсем ҫут ҫанталӑка юратма, тӑван тӑрӑха упрама хистеҫҫӗ. Кунта чун ҫӑлӑнӑҫӗ. Ҫак шухӑша курава уҫма хутшӑннӑ ҫынсем те палӑртрӗҫ. Ҫуркунне вӑл кашни ҫыншӑнах интереслӗ пуль ӗнтӗ. Вӑл ҫӗнӗ туйӑмсем, ҫӗнӗ шухӑшсем, ӗмӗтсем ҫуралаҫ ҫуркунне. Ҫавӑнпа та ҫуркунне вӑл пур ҫыншӑн те тӗлӗнмелле илӗртӳллӗ вӑхӑт. Ну, мана, сӑмахран, кӗркунне ытларах килӗшет. Ҫавӑнпа ну, ҫуркуннене те юратӑп ӗнтӗ, ну, ытларах кӗркуннехи курава кӗтетӗп эп хам. Ну, паянхи кӑтартнӑ ӗҫсем те вӗсем хӑйӗн ӑсталӑхӗпе, мӗнле калаҫ-ха, пиҫсе ҫитнипе чӑннипех те тыткӑнлаҫ, хӑйсем патне илӗртеҫ, савӑнтараҫ. Питӗ интереслӗ. Куравра Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн директорӗн Геннадий Козловӑн ӗҫӗсемпе те паллашма май пур. Вӑл ҫичӗ картина тӑратнӑ. Ӳнерҫӗ тӗрлӗ жанрпа ӗҫлет, ҫут ҫанталӑкӑн пур вӑхӑтне те ӳкерсе кӑтартать. Анчах та чунне чи ҫывӑххи пурпӗрех ҫуркунне. Ҫут ҫанталӑк чӗрӗлнинче, вӑл тарӑн ыйхӑран вӑраннинче асамлӑх пур. Ку ҫичӗ ӗҫрен те ытларах ӗнтӗ Атӑл ҫинче ӳкернӗ картинсем, мӗншӗн тесен ман мастерской Атӑл ҫинче. Вот, вот пӑр кайнӑ 14 апрельте пӑр кайрӗ Атӑл ҫинче, ҫавна кайса ӳкертӗм. Сиввӗччӗ, но питӗ кӑмӑллӑ ӳкерме, но тӑрӑшсах ӳкертӗм. Пулчӗ пулмарӗ ӗнтӗ, ман эп калаймастӑп, но ӗнтӗ килсе куракансем хӑйсен ӗнтӗ калаҫмалли пулнӑ пулман тесе. Но маншӑн питӗ хаклӑ ҫак пысӑк картин. Ялта пирӗн ҫырма тӗпӗнче шыв юхса тӑрать, ҫӑл шывӗ. Вӑл унта хытмасть та, пӑрпа та тӑмасть. Ҫут ҫанталӑк тӗлӗнмелле пулӑм. Унӑн кирек хӑш вӑхӑчӗ те ӳнерҫӗсене ӗмӗр-ӗмӗр илӗртнӗ. Чӗрисенче ҫӗнӗ туйӑмсем вӑратса ҫӗнӗ картинӑсем ҫырма хавхалантарнӑ. Ҫакна кураври ӗҫсем тепӗр хут ҫирӗплетеҫҫӗ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Паян эмелпе мар, тӗрлӗ приборсемпе, усӑллӑ курӑксемпе сипленесси вӑй илсе пырать. Анчах кун пек чухне тухтӑрсемпе канашлама манмалла мар. Пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн ҫӗнӗ сиплев хатӗрӗсемпе паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара ҫакӑнпа сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Физиотерапи мелӗсемпе сипленесси ҫултан-ҫул анлӑрах сарӑлса пырать. Пӗчӗк тата меллӗ медтехника кӑларас енӗпе Елатмӑри прибор тӑвакан завод ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пырать. Ҫак хатӗрсемпе килте те усӑ курма пулать. Калӑпӑр, фея тата теплон ӑшӑ приборӗсем ачасемшӗн те сиенлӗ мар. Унсӑр пуҫне магнитлӑ терапи хатӗрӗсем те пур. Чи анлӑ сарӑлни Алмак 01 чылай ҫынна пулӑшать пулсан, Мавит уйрӑм чир-чӗре витӗм кӳрет. Алмак 01 приборпа юлашки 12 ҫулта больницӑсенче ҫеҫ мар, физиопӳлӗмсенче те, санаторисемпе пансионатсенче те анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Унта ҫынсем ҫак хатӗрсемпе ӗҫлеҫҫӗ те кайран пирӗн пата куравсене килсе кил валли туянаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем питӗ меллӗ, усӑллӑ. Прибор импульслӑ чупакан магнит уйӗпе сиплет. Вӑл шыҫнине, ыратнине ирттерет, тӗрлӗ чир-чӗртен хӑвӑртрах сипленме пулӑшать. Камсен усӑ курма юрать-ха? Чылай чир-чӗртен пулӑшакан хатӗр. Калӑпӑр, ҫурӑм шӑммин остеохондрозӗнчен, артритран, артрозран, бурситпа ал-урари юн тымарӗсен склерозӗнчен, шалти органсене те сиплет. Кӗҫӗтекен дерматоза, ӳпке чирӗсенчен тата чылай чир-чӗре. Алмак 01 чылай ҫынна пулӑшать пулсан, Мавит уйрӑм чир-чӗре витӗм кӳрет. Аппарат тӳрех виҫӗ енлӗ витӗм кӳрет. Шала кайнӑ простатита, ар парӗн пӗрремӗш тата иккӗмӗш степеньлӗ аденомине, ар хӑвачӗ чакнине сиплет. Алмак, Мавит, Фея аппаратсене заводри хакпа майӑн 14-мӗшӗнчен 17-мӗшӗччен «Будь здоров» аптекӑра туянма пулать. Вӑл Ленин проспектӗнчи 57-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Ҫавӑн пекех «Добрый аптекарь» сеть аптекисенче, Илбеков урамӗнчи 3-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ медтехникӑра сутаҫҫӗ.